Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, a'udzu billahi samii'al minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa habibina wa safiina wa qurratu a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jalanallahu wa iyyakum min ummatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wa syukurillah. Para bapak, para ibu, para sedherek sedaya ingkang sami minulya. Muji syukur kula panjenengan sedaya dhateng ngersanipun Allah taala. Bilih menapa kula lan panjenengan sedaya hingga ngantos saat menika tansah angsal rahmat, taufik saha hidayah saha pitulunganipun Allah taala. Kula lan panjenengan sedaya kali Allah tasih dipun tetepaken dados tiyang iman Islam. Saha kula lan panjenengan sedaya ing dalu menika dipun takdir kali Allah taala saged hadir bermuazaha wonten mriki majelisul tawasul, majelisul ilmi, majelis sholawat, majelis dzikir, wa majelis doa. Mugi-mugi sesarengan kula lan panjenengan sedaya wonten mriki majelis estu-estu dados sebab angsal ridhanipun Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi kali Allah taala tetep dipun aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wasallam beserta keluargi lan para sahabat-sahabatipun. Lan mugi perantaran sholawat lan salam saged sumrambah dumateng kula lan panjenengan sedaya, keluargi kula panjenengan sedaya, anak turun-turun kula lan panjenengan sedaya hingga dinten kiamat. Mugi kali Allah taala tetap dipun paringi kekuatan saged nglaksanakaken syariatipun Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hingga saged sareng-sareng selamat wilujeng fiddin wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allah hadiniyah wa ala kulli niyatan shalihah bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi barakati Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu, bi barakati Syekhina wa Habibina wa Murabbi ruhina wa mursyidina Syekh Muhammad Shalihuddin Muhyiddin Al-Amin, bi barakati Gus Muhammad Yahya Muidi. Al-Fatihah. Ila hadratin jami'il khususan Syekh Abdul Hamid bin Muhammad, Syekh Uwais, Syekh bin Syekh Abdul Syekh Yasid Al-Hustan, Syekh Muhammad. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Wailah hadratin khususan Syekh Diyauddin Ahmad Mustafa Khamis Khonawi An-Naqsabandi. Al-Fatihah. Alhamdulillah, monggo dipun terusaken pengawasan dalu menika utawi ngaji dalu menika buka kitab Jamil Usul fil Auliya halaman 241
yang mana Syekh Diauddin Ahmad Mustafa Khamis Khanawi menjelaskan bab wajibnya bersungguh-sungguh di dalam melaksanakan atau mengamalkan segala yang diperintahkan. Bayanul wujubu li istihadi fi a'mali. Annahu yanbaghi lil abdi ma'a roja'i rahmatillahi ta'ala sitatin mahabbatillah ridha bi khadaillah zuhdu fid dunya tawakkalu 'alallah sumtu wal wara. Di Syekh Diauddin menjelasaken diwajibnya orang yang benar bersungguh-sungguh mengamalkan segala yang diperintahkan untuk menjadi sarana kembalinya seorang hamba kepada Tuhannya. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man kana yarju liqa'i rabbih falyamal amalan sholihan wala yusrika bi ibadati rabbih ahadan. Sadaqallahul azim. Terus diimutaken kali Allah Ta'ala cara bahasa terjemahan sing gampang ngoten kaya kula lang panjenengan lah golek sing gampang. Jadi lamun sapane wong sing kepingin balik niku kula panjenengan iki gambarane ngeten. Teng donya niki lak dolen nah. Kaya arek cilik medal teko ngriya keluar dari rumah dengan tujuan bermain. Dan ada waktunya nanti untuk bisa kembali masuk di dalam rumah dan ketemu orang tua. Niki ibaratnya ngoten. Bagaimana kita bisa kembali kepada Allah? Diibaratkan anak yang bermain keluar rumah tadi, agar bisa kembali di dalam rumah dan ketemu dengan orang tua, harus tahu jalan pulang. Nanti harus tahu jalan pulang. Nah, gambaran ngeten niki lak nggih pun sering kula sampaiaken. Tiyang niku lek kepingin wangsul balik dateng ngersanipun Allah Ta'ala. Jika orang itu ingin kembali kepada Allah, maka jangan dimaknai ya, jangan diartikan bahwa kembali ini mati, itu bukan. Jangan secara bahasa lafadz yang terkenal yang umum, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Di semua ini ya termasuk kita lah, seorang hamba dari Allah dan kembali kepada Allah. Tapi dalam istilah ilmu ya, itu tidak seperti apa yang dipahami secara umum, bahwa ada orang meninggal baru mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kembali itu tidak nunggu kita mati terus nanti masuk ke alam barzakh, terus di akhirat baru kembali dan ketemu dengan Allah. Ini sangat rumit. Iya nek bisa kembali, ya ndak. Langsung datang dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kembali kepada hadis. Barang siapa orang yang di dunia ini tidak benar kenal dengan Allah, maka yang ada kegelapan. Dan di akhirat di dalam kegelapan dan tidak bisa ketemu dengan Allah. Artinya tidak bisa kembali kepada Allah. Ini
bahasa-bahasa kaya ngeten, apa yang telah disampaikan seperti ini kita rasakan. Jadi tidak sekedar didengarkan, dipikir-pikir iso apa ndak ngoten. Jadi dirasakan, benar-benar dirasakan. Bisa kan? Bisa. Loh kok bisa? Lah di sini disampaikan oleh seorang ulama sufi. Di tokoh-tokoh sufi yang ulama hakikat. Di ulama-ulama yang hak memberikan suatu istilah gambaran kepada kita semua. Istilah bahasa gampangnya ngoten. Tiang itu, orang itu jika ingin kembali kepada Allah harus benar-benar melaksanakan apa yang telah diperintahkan, apa yang diperintahkan dengan sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh ini maksudnya punya niat ya. Jadi nek gak duwe niat iki aku kepingin mulih, mek kepingin tok tapi niat ndak ono, ya ndak mulih-mulih. Sama lah. Kita itu mempunyai suatu keinginan tapi tidak ada niat untuk mencapai satu keinginan, ya selamanya tidak memiliki dan tidak mempunyai apa yang kita inginkan. Istilahnya ngoten. Maka dijelaskan oleh Syekh Ziyauddin Ahmad Mustafa Khamis Khonawi, yang dimaksud sungguh-sungguh ini ada 6. Jadi tanda-tanda orang yang benar-benar atau yang sungguh-sungguh ingin kembali kepada Allah itu ditandai dengan 6. Yang pertama mahabbatillah, atau yang bisa dijelaskan yaitu mempunyai rasa cinta kepada Allah. Ya, bahasa cinta ini kan sering ya, sering diucapkan dan sering disampaikan. Seperti apa sih cinta ini? Ya, cinta ini dikembalikan kepada perasaan orang masing-masing. Gambaran di dalam diri ini ada hati. Di dalam hati ini ada rasa. Di dalam rasa ini ada cinta. Di dalam cinta ini ada rindu. Di dalam rindu kuat getaran ingin bertemu dengan siapa yang dicintai. Ini satu hal unsur yang terkait. Maka orang yang mengatakan cinta kepada Allah pasti punya kerinduan ingin bertemu. Ingin bertemu. Lah kalau bertemu kepada Allah diartikan nanti di akhirat setelah masuk surga baru ketemu Allah. Ini hal-hal yang benar-benar bodoh. Nopo Allah ini manggon teng akhirat, apa Allah itu bertempat di akhirat? Apa di dunia ini tidak ada Allah? Ini yang perlu kita paham. Maka diistilahkan oleh Syekh Ziyauddin ini bersungguh-sungguh. Orang yang bersungguh-sungguh, maksudnya si urip ingin kembali kepada Allah. Ini menungso yang masih berpijak di atas bumi ini, alias hidup. Yang pertama mahabbatillah, cinta kepada Allah. Hukum cinta ini kembali kepada masing-masing. Yuk cinta tuh harus begini, harus begini, harus begini. Ini kan teori ya. Tapi secara bahasa hakikinya, secara yang sebenarnya, secara hakikatnya, itu ukuran cintaan itu ada di dalam perasaan kita yang bisa merasakan dan diukur dengan rasa kita sendiri. Seberapa cinta yang kita ucap, seberapa kadar cinta kita kepada Allah, yang tahu jawabannya hanya kita sendiri. Di dalam pengertian secara umum yang dikatakan cinta kepada Allah, ini selalu taat, tepat melaksanakan perintah. Seperti itukah? Ya mungkin iya, mungkin tidak. Satu gambaran contoh. Ini bukti bahwa orang ini cinta kepada Allah begitu mendengar adzan,
terus wudhu, terus sholat. Seperti itukah? Belum tentu. Karena perasaan cinta ini tidak bisa diukur sebetulnya. Cinta itu harapannya cuma satu, bisa bertemu kepada siapa yang dicintai. Bisa bertemu kepada siapa yang dicintai. Itu harapannya cuma satu. Sedangkan ini contoh ya, tapi kita tuh jangan pernah menghukumi yang lain. Ini tidak boleh. Orang yang mendengar adzan terus wudhu, cepat-cepat sholat dan mengambil waktu berjamaah, ini ada macam-macam maksud dan tujuan. Seperti apa tujuannya kembali ke orang masing-masing. Tapi inikah bukti cinta? Belum tentu gitu loh. Di dalam diri kita, di dalam diri kula lan panjenengan, di dalam diri kita semua ini tidak akan pernah tiba-tiba ada perasaan cinta, ada rasa cinta kepada Allah. Ini mustahil. Tidak semudah itu. Hati ini ibarat ya, diselimuti berbagai macam bentuk. Sehingga merasakan hati yang sebenar-benar hati ini, kita sendiri pun kadang-kadang tidak tahu. Iki ati beneran apa liyane itu kan enggak tahu. Iki dari hati yang paling dalam. Loh, hati yang paling dalam itu ndi? Ini sulit kita untuk mengukur itu sendiri, kita sulit. Maka istilahnya seperti ini. Hati kita ini tidak akan pernah ada rasa cinta kita kepada Allah sebelum hati ini benar-benar mukasafah. Hati ini tidak akan pernah mempunyai rasa cinta kepada Allah jika hati ini belum mukasafah. Apa mukasafah? Mukasafah ini terbuka. Maka dalam bahasan yang lain itu disampaikan oleh Syekh Abil Hasan Asadzili. Jika seorang hamba ingin punya rasa cinta yang benar-benar kepada Allah, maka di dalam hati ini harus terbuka hijabnya. Hijab itu apa? Pembatas. Hijab itu apa? Penutup. Kalau penutup antara diri dengan Allah ini dibuka, sehingga getaran rasa di dalam cinta itu ada hubungan nyambung kepada yang dicintai. Ini semakin hari semakin cinta, semakin cinta, semakin cinta. Dan di dalam cinta itu dihiasi dengan perasaan rindu. Terus ini, banyak orang yang benar-benar cinta kepada Allah ini tidak akan pernah bisa pudar. Ya nek cinta wong nang wong, tiang ke tiang, orang ke orang, ini bisa dikhianati. Wah, cintaku yang tulus dikhianati, ini orang. Tapi kalau cinta kepada Allah tidak ada. Semakin cinta, ini semakin rasa rindu dan semakin kuat untuk bertemu kepada Allah. Ini. Maka kembali ke situ. Hati ini tidak akan pernah bisa merasakan cintanya kepada Allah apabila hati ini belum mukasafah. Hati ini belum kebuka hijabnya antara diri dengan Allah. Terus sekarang tanya ya kepada diri kita masing-masing, bisakah hati ini dibuka? Saged napa mboten ati kula lan panjenengan dibuka karepe dhewe ngoten niku lho. Tak bukake wis atiku cek aku duwe rasa cinta nang Allah. Ndak akan pernah bisa. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sejak kecil ini sudah paham, sudah tahu, sudah dengan jelas bahwa seluruh apa yang ada di dalam alam ini ciptaannya Allah. Ciptaan Allah. Di dalam diri Rasulullah ini sebenar-benar paham dan tauhid. Dan mulai cilik dari kecil sudah tauhid. Menyatukan Allah. Di dalam dirinya ini terus bergejolak, ingin mengenal dan ingin tahu siapa Allah. Ini Rasulullah loh.
Apa itu sudah ada perasaan cinta? Mungkin cinta nggih cinta monyet paling nggih. Nggih wonten daya tarik ke sana itu ada, tapi cinta yang sesungguhnya belum. Karena napa? Lah durung ketemu kok iso cinta. Belum pernah ketemu, belum pernah kenal, belum pernah berhadapan, belum pernah bersentuhan, belum dikenalkan. Terus moro-moro tiba-tiba mempunyai rasa cinta, ini kan mustahil. Siapapun itu. Lah akhirnya dalam suatu proses waktu, ini singkat ya. Terus Rasulullah itu mengambil keputusan istilahnya, aku benar-benar ingin kenal dan tahu akan Allah, sehingga hatiku bisa benar-benar mempunyai rasa cinta kepada Allah. Terus akhirnya uzlah, meninggalkan seluruh apapun kesibukan dunia waktu zaman itu di daerah Mekah sana. Terus khalwat di dalam Gua Hira. Ini perlu diingat ini, kembali kepada sejarah dan kembali kepada Quran. Setelah di dalam Gua Hira selama berapa tahun? Selama 5 tahun. 5 tahun enggak terus di dalam Gua Hira, enggak. Seminggu masuk Gua Hira, keluar. Ditanya sama istrinya, sampun kepanggih ingkang panjenengan kersakaken dereng. Terus ada waktu masuk lagi 14 hari. Terus wangsul masuk lagi 21 hari, terus sampai kurun waktu 5 tahun. Jadi umur 35 sampai 40 tahun. Begitu masuk 6 minggu, usia 40 tahun, hari ke-39 malam 40 didatangi malaikat Jibril. Istilah bahasa yang ditulis di Quran dituntun oleh malaikat Jibril dengan bahasa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini sesungguhnya enggak seperti itu. Ini lafaz yang diucapkan oleh Rasulullah dan ditulis menjadi Quran. Secara bahasa praktek, ini ada dialog antara malaikat Jibril dengan Rasulullah. Ya Muhammad, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya Muhammad, Iqra bismi rabbik ma ana bikharij. Rasulullah jawab, kula niki mboten saged maca terus yo napa kula sing kula waca. Sebutan dalam arti dijelaskan, koyok-koyok iku sebutan endi sing tak sebut apa? Tulisane gak, cara tulisane gak iso maca. Lah teng riku niku begitu dikengken mlebet ngerasakaken atine dipun bukaaken kali malaikat Jibril. Inilah baru dikatakan mukasafah. Mukasafah hatinya ini dibukakan oleh malaikat Jibril, dalam bahasa sakniki niku dibaiat malaikat Jibril sehingga getaran rasa batinnya Rasulullah menggetarkan Allah. Niku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Duduk lafat Iqra bacaan sing maca sapa. Niku getaran rasa batin Rasulullah sing dibuka terus rasane nyambung teng datipun Allah taala mengenal alif lam lam ha Allah. Dan lah setelah seperti itu ketarik daya cintanya Rasulullah kepada Allah taala terus semakin hari tambah cinta, tambah cinta, tambah cinta, tambah rindu, tambah rindu, tambah rindu. Nah itulah yang dimaksud sungguh-sungguh nih. Waktu zaman kula saat ini seperti ini, kita ini tidak ada yang membukakan hati kita. Ndak ono sing bukakno ati kula lan panjenengan hingga saged ngrasakaken mahabbah dhateng Allah taala. Ini mustahil. Yang disampaikan oleh Syekh Diyauddin di sini yang dikatakan sungguh-sungguh mengamalkan apa yang telah diperintahkan untuk menjadi kembalinya siapa hamba kepada Tuhannya, ini mahabbatillah, cinta kepada Allah.
Terus bagaimana kita bisa cinta sedangkan kita antara Allah tidak kenal? Antara diri dengan Allah ini ada pembatas. Antara diri dengan Allah ini ada hijab. Berarti secara otomatis kita ini mencari guru yang benar-benar bisa membukakan hati. Hijab di dalam hati kita antara diri dengan Allah. Seperti apa? Seperti Nabi Muhammad dengan malaikat Jibril. Yang dinamakan istilah wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini mahabbah ini. Terus seperti apa mahabbah ya kembali kepada kita masing-masing. Ya apa sih cinta nang Allah niku ya apa? Lah mosok wong cinta nang manungsa padha menungso ae kaya ngoten. Ya nampa ngoten nggih sampeyan jawab dhewe-dhewe. Orang yang benar cinta kepada Allah, ini yang pertama takut jauh. Perasaan takut ini takut jauh. Nah inilah akhirnya kita bahasai makna takwa yang sesungguhnya. Takut ini takut jauh dengan Allah. Sehingga berusaha terus ingin mendekat. Dengan berbagai cara, berbagai perbuatan yang dilakukan sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah yang dicintai. Ini yang dikatakan sungguh-sungguh itu seperti itu. Maka seperti ini ya, kalau kita ini benar-benar mempunyai rasa cinta, ya menungso kali menungso niki cinta, ya cinta digawa dewe-dewe. Bisa enggak bertemu menjadi satu dalam satu rasa jika tidak diijab qabulno? Ya iso, lelak malih dosa. Ini secara hukum kan haram. Menungso lanang kali wedok seneng podo seneng, cinta podo cinta, ini bisa dijadikan satu menjadi satu dalam satu rasa. Ini harus ada ijab qabul. Ijab qabul. Nek pun ijab qabul menjadi satu di dalam penyatuan rasa, melakukan satu bentuk perbuatan yang dirahasiakan, yang dirasakan di dalam kenikmatan, yaitu di dalam rasa. Lho tiyang niku lek wis ketemu cinta nang Allah disatokaken nyatu rasa batine teng Allah, sing ora uripe teng jero batin niku nikmat. Ayem tentrem damai. Inilah yang diistilahkan orang yang telah masuk di dalam perlindungan pun Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi berlindung itu melebet, masuk. Itu dari apa ya? Dari mahabbah. Jadi dikatakan sungguh-sungguh itu harus ada rasa mahabbah kan. Gambaran orang itu kalau mau melakukan perbuatan yang telah diperintahkan siapa majikan misalnya. Nek gak ono perasaan seneng, wis gak mungkin iso serius tandang gawe sampai cocok apa sing dikarepno majikan. Ini mustahil. Sama seperti kita dengan Allah itu. Nah, zaman dulu ya, istilah dulu kita itu kembali ke zaman dulu. Pasti tuh, karena kita tak lepas daripada sejarah. Orang yang baru masuk Islam, orang yang baru kenal Islam, supaya dia mau melakukan apa yang telah ditunjuk oleh Rasulullah, apa yang telah disampaikan Rasulullah, ini pasti diembel-embeli. Sopo nek gelem nglakoni iki bakal engko dijoli mbek Allah rupane iki. Allah ku gawe neraka supaya terhindar teko neraka lakonono iki. Iki poso, salat, zakat sak kabehane. Ini istilah ini dulu. Memperkenalkan Islam itu seperti itu. Loh, zaman sakniki Islam tertanam dari dalam diri kita itu dari kecil sudah mengaku merasa beriman. Istilah kalau melakukan apa yang diperintahkan masih melihat hal-hal yang seperti dulu, ini benar-benar bodoh. Wis ketinggalan zaman itu usang. Loh apa gak ngono? Ya ngono. Maka kita tuh menuju di dalam suatu istilah cinta, mahabbah. Orang itu yang cinta melakukan apapun perbuatan yang disuruh oleh yang dicintai pasti butuhnya satu. Bagaimana saya bisa dekat dan terus dekat kepada siapa yang saya cintai. Demikian juga seperti kita melakukan bentuk perbuatan apapun yang telah diperintahkan oleh Allah.
sebagai sarana untuk bisa terus dekat kepada Allah. Inilah cinta itu. Yang kedua, Syekh Ziyauddin menyampaikan bahwa orang yang bersungguh-sungguh melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dengan dasar sebagai sarana untuk kembali kepada Allah, yang nomor 2, ridho bi qadaillah. Niki ya angel ya gampang. Lek ngomong ridho niki sedaya kan nggih saged. Napa ridho? Ridho ini nak bahasa Arab, nek basa kita legowo. Maka di dalam ungkapan salah satu ulama sufi itu kadang-kadang kalau didengarkan tuh ya aneh. Orang ini akan terbukti ridhonya kepada Allah sebelum sesuatu yang dicintai diambil oleh Allah. Bukti ridhone nang Allah iki nek wis sapa wong iki sing dicintai sama siapa orang itu diambil oleh Allah. Terus iso legowo. Berarti wong iku wis ridho nang Allah. Lek wis ridho nang Allah, wong iku berarti diridani kali Allah. Ngenten niki angel ngeten niki. Lho pasti ya jawabannya angel. Pun ngenten mawon. Napa sih sampean sowan nang teng donya niki napa? Mbok kedudukan, mbok derajat, mbok pangkat, terus mbok keluarga, mbok semanten apa mawon. Terus tiba-tiba diambil orang. Terus dikongkon legowo niki. Wong kadang-kadang rebutan jabatan lurah ngoten paten-patenan arek. Napa ya krana gak rida niku wae. Maka wonten salah setunggal santri murid nggih tanglet dhateng gurune. Guru, tandane ridho niku tandane tiyang diridani Allah kuwi apa? Ya ora ana. Tidak ada. Kula semerap guru. Lho kon kok ro? Apa tandane? Nek ati kula lan panjenengan niki sampun ridho dengan apapun yang telah dijadikan oleh Allah di dunia ini. Jadi sedaya inilah Allah ndadosaken. Berarti Allah ridho kepada kita. Niki angel ngeten iki. Lho, kula lan panjenengan niku dipun istilahaken. Napa sing kula panjenengan cintai, napa sing kula panjenengan paling senengi, terus tiba-tiba diambil niki ya napa rasane? Nggih lega lah ngomongan niku. Wong kadang-kadang ngoten niku sampai napa nggih. Hal-hal yang berupa materi ngoten mawon. Niki sampai paten-patenan. Dadi nek angel ta itu. Nggih sakjane nggih mboten. Darane gampang nggih mboten. Wong sedaya niku wonten alurnya. Segala sesuatu itu wonten proses jalannya untuk menuju kepada ridhanya Allah niku sing yok napa. Lah niki harus tahu. Harus ngerti. Intinya yang dikatakan orang yang bersungguh-sungguh melaksanakan apa yang telah diperintahkan menjadi sarana untuk kembali kepada Allah, ini harus ridho. Lah bagaimana ridho itu? Legowo. Nah kula lan panjenengan iki kedah sadar. Bener-bener sadar. Mau tahu harus mau menerima bahwa segala sesuatu yang terjadi di seluruh alam ini tidak lepas daripada kehendak dan ketentuan pun Allah Ta'ala. Jika sudah benar-benar tahu kehendak ketentuannya Allah, terus kenapa enggak mau ridho? Ini kan ngelatih nafsu supaya diarahkan nang ridho itu bisa, itu kan harus diberitahu seperti itu. Lha kudu tutuk nek Allah kok lapo kon gojeki cek rapete. Ya culno lah ya wis ta, istilahnya ngoten. Maka omongan-omongan ngeten niku singen imut nggih kula. Niki ngomongaken bapak kula. Bapak kula niku ngomong sak kalimat niku kula pikir bertahun-tahun.
Kula pikir bertahun-tahun jawabane sik nembe semerap saat niki mau sik umur-umur ngeten iki. Aja duwe rasa memiliki sing duduk hakmu. Terus kula lan panjenengan ini menang mawon secara tafakur nggih. Sampai nangen-nangen. Sing hake sampean niku sing pundi? Sing hake kula lan sampean niku sing pundi? Sampean golek lak gak ana. Iku anakku. Iku bojoku, iku dhuwitku, iku tanahku. Nyoba sampean mati sing digawa. Niku contoh gambaran kasare ngoten. Nek sampean merasaku, nekku, berarti sampean ngilangkan Allah. Niki lah jawaban sing paling tepat. Lho ngoten niku mboten gampang diucap ngeten niki mboten. Wong niku proses kok. Maka yang dikatakan ridho bi qadaillah ini menerima segala apapun yang telah ditentukan oleh Allah. Niku dilatih nggal titik dari sedikit ngoten niku. Ati niku diarahkan sing ati kan wonten nafsu. Niku diarahkan dituduhi, lho iki dudu nekmu kon pek lho ya apa? Ya culung lah ya wis ta, istilahne ngoten. Terus diwuruki ngoten terus diwuruki ditunjang kali belajar ngrasakno hubungan ilinge nang Allah taala. Nggih nggal titik. Nggih tetep suatu proses sedaya niku saged ridho. Enten. Lek moro-moro dikengken ridho ngoten nggih angel ta. Sedaya niku mesti ngoten. Kon niku sing ikhlas ngono lho. Lah apa ikhlas? Lah wong ikhlas mun gak ngerti karepe, misale ngoten. Iki sedaya niki wonten proses. Proses untuk menuju ke sana tetap didampingi kali ilmu niku wah ngoten. Sing nomor 3 zuhdu fid dunya. Di orang yang bersungguh-sungguh melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah sebagai sarana untuk kembali kepada Allah. Sing nomor 3 gini ku zuhdu fid dunya. Di zuhud fid dunya niki nek di jabaraken niki benten-benten pendapat. Nanti ulama tasawuf pun ningali tasawuf sing yo napa ngoten. Tasawuf niku macam-macam. Nah, teng mriki pengeterapan tasawuf niku tasawuf falsafi. Berpegang erat terhadap yang dikatakan syariat dan tahu kenal apa yang dinamakan thariqah dan sebagai jawaban adalah satu hakikat ada di dalam ilmu dan marifat adalah suatu kerahasiaan. Ini dipelajari, difahami semua. Falsafi. Menurut pendapat ulama tasawuf yang dikatakan zuhud menurut ulama zuhud fid dunya menurut ulama tasawuf falsafi ini bukan bentuk perbuatan lahir. Aku zuhud dunya wis, aku ninggal dunya wis, gak donya-donyowan. Lha gak donya-donyowan iki leng urip sing ndek donya kok gak donya-donyowan, nak khayal nggih. Wis aku gak butuh dhuwit. Gak butuh ya gak apa-apa, gak gelem ya wis. Dadi gak kerja. Gak us gelem usaha macem-macem. Aku gak gelem nika gak gelem macet. Niki lak omongan lah. Secara teori ngono. Tapi sing dimaksud zuhud fid dunya putus dari segala bentuk dunia. Dunia niki napa? Napa mawon liyane Allah. Niki hukume dunya. Lah supaya ati ini terpisah dari segala bentuk apapun yang dinamakan dunya, ati ini kudu didepno nanggene sesuatu sing ndadekaken seneng. Iki cara arek cilik, gambaran anak kecil. Seneng sembarang lah wis zaman sakniki seneng androidan, seneng main game sembarang. Supaya atine iki mangga terus tertarik nang urusan penggawe lahiriae termasuk dolinan HP, game dan lain-lain ngoten niku. Digelekno, didepno nang apa atine, perasaan pikirane nang sesuatu sing lebih disenengi, dicintai daripada main game. Istilahnya ngoten. Nah, ati kula lan panjenengan nggih ngoten. Ati niki digengken zuhud fid dunya.
Dikongkon memutus segala sesuatu yang ada di dalam dunia ini sulit. Mane dikatakan sulit itu ya nampa wis dijawab dhewe-dhewe mawon. Mane napa sih donya selain Allah niku hukume donya. Hukum lho. Adi anak bojo duwe kedudukan jabatan penggawean sanjungan loman kuwaben iki donya. Dikeken mutus teko. Mboten saged. Ya istilahnya kaya dijawab mboten saged. Lho supaya saged. Ati niki lek wis duwe penggawean selalu ngrasakaken rasa iling tentang Allah. Hati ini apabila sudah bisa merasakan terus merasakan ingatnya kepada Allah, terus merasakan secara otomatis terpisah segala sesuatu selain Allah. Ini secara otomatis. Ati niki supaya putus teng liyane Allah, ya ngono iku. Ati digawe ngrasakno iling nang Allah. Lah terus ya apa ati ngrasakno ngene iki lho sing perlu bimbingan niku. Lane dikatakan zuhud fidunya wis gak gelem ninggal, aku gak gelem wis aku tak mlayu nang alas, aku tak nang gunung, nang laut. Wis ngedoto kehidupan iso gak gelem napa-napa. Tapi atine arep-arep padha mawon kalih Goro. Maka singen ati kula sampaikan. Ada seorang santri yang akhirnya sama-sama dewasa dan berpisah, yang satu jadi kiai, yang satu jadi pengusaha. Yang jadi kiai ini hidupnya di lereng gunung dengan hidup serba pas-pasan. Ya duwe santri gak akeh. Wis pokoke didik ngoten mawon. Yang santri satunya tadi akhir jadi pengusaha sukses di kota. Sugih wis sembarang duwe. Mobilnya akeh, omane pintu gerbange bareng kewedhe ngoten. Terus si salah satu santri sing dadi kiai di lereng gunung iki mau ngomong ke santri-santrinya. Muridku istilahnya. Aku biyen niku duwe kanca, saya dulu pernah punya teman waktu di pesantren. Sekarang menjadi pengusaha sukses di sana di kota sana. Kalau ada waktu mainlah ke sana, jika ketemu orang yang saya maksud, titip sampaikan salamku kepadanya. Jenenge murid itu kalau sudah guru bilang seperti itu, ini langsung dilakoni. Begitu berjalan waktu, sang murid ini mencari orang yang dimaksud sang kiai yang rumahnya di lereng gunung. Singkat ketemu, oh ini loh rupanya secara gambaran ini kayak iki. Begitu bertamu kepada sang pengusaha temannya kiai tadi, dibukakan pintu, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saking pundi, dari mana? Saya muridnya Kiai si A yang hidupnya di lereng gunung sana. Ia mau ada perlu apa? Silaturahmi. Yang pertama, yang kedua titip salam guru saya kepada panjenengan. Waalaikumsalam, salam balik. Tolong sampaikan nang gurumu atau nang kiaimu iku, kiaimu ojo kedonyan. Si murid ini bingung, loh guruku iku zuhud, guruku iku wis gak arep donya, uripe ndek ndupir lereng gunung kono wis gak mikir apa. Dengan bimbangnya yang seperti itu dan bingung seperti itu, dengan gerutu atine kok iso ya guruku sing ngono diarani kedonyan iki lho. Gak keliru ta wong awake sing kedonyan ngono. Oleh terus pulang kembali kepada sang guru tadi disampaikan, alhamdulillah sampun kepanggih tiyang ingkang panjenengan maksud. Sampun kula sampaikan salam panjenengan, terus tiyang niku salam balik dateng panjenengan. Dijawab kali gurune, waalaikumsalam. Terus titip omong guru tiyang sing teng kota nika. Ya apa? Sampai nang gurumu atau kiaimu iku ojo kedonyan. Niki langsung nangis, kiai niki nangis. Iya njen aku kedonyan. Sing dimaksud kedonyan dudu ahli donya duwe akeh ome apik mboten. Ternyata di hatinya tuh masih ada pengharapan. Seandainya aku ngene-ngene ini,
Terus begitu mancing niku penggaene kan mancing kiai ini sing melarat niku wau. Krana wedine meneh gak mangan, iwake iku disimpen kanggo meneh sing saiki kanggo saiki iki kanggo meneh iki kanggo saiki. Niku terus ngoten niku. Lho niku wau kanggo tiang sing sugih sing teng kota urip kanca santri niku wau ngomong iku kedonyan niku. Di atine ana ngoten tok niku lho kekhawatiran akan kehidupan besok apa yang saya makan niki kedonyan niki termasuk. Lho napa malih kula sampean sedaya zaman sakniki ngeten iki. Aja maneh mek gambarane iwak ndek ati ngoten niku. Niki ini sadaya ngeten iki lak pelajaran nggih. Wong ngoten niku kisah-kisah ditulis ngoten mbok ana temen mbok enggak. Wong kadang-kadang ngoten omongan penyampaian kiai nyindir nang santri-santrine. Mek kadang-kadang mek ngoten tok. Supaya aja ngono iku ngoten to. Bolehkah kita memiliki dunia? Boleh. Mbok sampai sak pira gak apa-apa. Wis sak Malang sak Jawa Timur pen dhewe lho ora apa-apa. Sing penting gak mlebu ndek ati. Duwe gak duwe sembarang gak mek ana kemiti tok tapi dideken ndek ati ya njrimpeti lah. Lek sujud kedang-dangan kemiti. Nggih kaya ngoten niku. Mongko disyariataken tiyang sujud niki mboten asal kedandangan rambut setunggal mawon. Niki istilah makna. Duduk perkara rambut itu ati niku lho berarti sujud teng Allah taala si ana satu garis titik iku man bentuk liyane Allah iku menjadi penghalang dalam bahasa syariat salate gak sah dalam bahasa ilmu secara hakikate gak sambung yo kedang-dangan dan niki lho berseni rezeki ati niku wau sing darane zuhud fid dunya niki mboten gampang lek cara damono mboten gampang tapi sedaya niku wonten cara napa ilmu niku wau ya napa ya niku ati niki lek sampun saged didamel ngrasakno hubungan ilinge teng Allah taala secara otomatis sing ana ndek ati niku rasa teng Allah lek pun rasa teng Allah secara otomatis liyane Allah ndak ana niku lah sing dimaksud mongko saya wonten kitab Tanwirul Qulub niku dipun sampaiaken Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi niku dawuh. Jika hati seseorang ini tidak dipakai zikir kepada Allah sehingga hati ini dikatakan kosong. Jika hati ini kosong, siapapun bisa masuk ke dalam hati itu. Sinten sing pertama, setan, cepetan setan mlebu teng riku. Setan ngeceluk-celuk liyane, ayo dhuwit mlebu ati. Sawah mlebu ati. Dudukan jabatan utus wabel mlebu ati atine bok dadi gudang. Niku lan baru diatani baitus syaiton. Al-qalbun baitus syaiton. Hati menjadi rumahnya setan. Niku dawuhipun Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi ngoten. Maka zuhud fid dunya niku setunggal menurut pendapatnya ulama tasawuf falsafi yaitu supaya hati ini tidak bergantung kepada bentuk selain Allah. Hati ini harus bisa dipakai berzikir kepada Allah. Wis. Yang nomor 4 yang dikatakan sesungguh-sungguh melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan menjadi sarana untuk kembali kepada Allah yaitu tawakkalu 'ala Allah. Berserah diri kepada Allah. Ya rada angel kan. Wis nyerah apa jare Allah ngoten. Kadang-kadang disalah difaham. Wis apa jare Allah gak berbuat. Wis gak nyambut gawe baloro. Bah gak duwe bah melarat misal. Wis apa jare Allah ngoten. Sedaya niki kembali kepada diri kita kula panjenengan masing-masing. Yang dimaksud berserah diri kepada Allah iki perasaan rasane niki. Secara lahiriah menungso berpijak di atas bumi sing dimaksud si urip niki tetap berpegang kepada syariat. Syariat iku apa ya usaha baru ono hasil. Niku syariate ngono. Wong gak nyambut gawe kok arep-arep duwe pabrik sing duwe helikopter niku lak lucu nggih. Istilahne ngoten. Maka istilah kula lan panjenengan niki hidup di dunia ini hukum syariat. Lakukan apa yang telah disyariatkan. Tapi hati ini bersandar kepada
bersandar dan bergantung kepada Allah, berserah diri nang Allah. Wis sapa jare Allah niki ndek ro perasaane ati. Tapi tetep nglakoni, supaya aku gak dadi wong bodoh tak sekolah aku. Supaya aku gak dadi wong bodoh tak ngaji aku. Supaya gak dadi wong bodoh. Lho, terus ngaten niki tak sinau, tak niki sak teruse. Supaya aku gak dadi wong sing nemen terpuruk ekonomine, aku tak nyambut gawe. Mbok sebab apa dalane nyambut gawe terserah. Sing penting iku syariate. Tapi ati niki gak bergantung bersandar kepada sesuatu selain Allah Ta'ala. Sing gawe seger, sing gawe waras, sing gawe legi, sing gawe asin dan seterusnya niku Allah. Iso ngrasakno legi ya niliki gula, lho ngoten. Terus balik maneh ya legi ku nek Allah, sing gawe legi ya Allah. Wis gambarane ngoten niku. Napa mawon diserahkan teng Allah secara bahasa perasaan. Tapi secara zahir itu kembali kepada hukum syariat, tetap berusaha. Wong loro ya kudu berobat. Maka istilah riyen nggih. Panjenenganipun Syekh Abdul Hayy Muhyiddin Al Amin ini nate nyampeaken atau ngucap atau matur wong loro iku ditambakno dosa, gak ditambakno dosa. Niki sampean goleki. Wong loro iku ditambakno dosa, gak ditambakno dosa. Lah terus ya ono mung sampean goleki wong niku balik teng jawabane perasaane piyambak-piyambak. Terus sing nomor gangsal yang dikatakan bersungguh-sungguh melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah menjadi sarana untuk kembali kepada Allah, yaitu sumtu. Sumtu niku diam. Diam niki ya meneng niku lho. Meneng niki masih ketoke gampang ya angel to. Wong niki lek pun mboten biasa meneng atau gak iso meneng, ana sing diomongaken iki lak ana. Sing didelok mripate diomongaken, sing krungu ndek kupinge diomongaken. Sing ana ndek angen-angene iki sing durung karuan ana mesti niku diomongaken. Yen apa nggih seneng ngomong. Sing dimaksud diam ini ya diam. Kranten ngeten. Sedaya niku napa sing tercermin di dalam bentuk perbuatan lahir, ucapan dan perbuatan yang menjadikan satu sikap ini sakjane kocone hati. Ati niku nek istilah nggih. Dadi ati niku kazuzasa. Ati niku cermin. Nek ndek ati ndekne utawa ndek kaca niku bersih, kita menghadap kepada kaca itu bersih dengan jelas wajah kita. Napa maksud iya bersih? Dijawab bersih. Tapi lek kacane niku buruk kakek coretan, mungkin wajah kula lan panjenengan teng ngriku nggih welek nggih kate coretan. Napa nggih niku gambaran. Tiyang niku lek biasa niki atine tenang, tentram, damai, seneng terus ngrasakno hubungan nambek pangerane. Ngomongi rasa-rasan lek gak penting ngoten niku. Penting gak wis lampah diomong. Lan wong niki wis biasa ngrasakno hubungan urusane teng Allah teng rasa atine niku. Ndak ana angen-angen niku. Menim ben besok sing durung dilakoni durung dikuwambar dhewe macam-macam sehingga menjadi gambaran-gambaran sing diucapkan menunjukkan suatu sikap. Napa? Berarti atine kakehan gambaran. Kaca lek akeh gambare dige ngaca ya ora patek jelas. Ati niku lek pun macam-macam isine teng ngriku. Urusan apa mah dilebokno teng ati. Yen sikape niki nggih duduhaken macam-macam. Terus omongan nggih macam-macam. Kuwi omongane wis gak masuk. Wis gak masuk teng urusan agama teng iki gak ana wis. Ngomong ngluwadur nglenter macam-macam wis gak karu-karuan lah pokoke. Napa moko digengken diam? Iso gak diam? Dipeksa mandek ya ora iso to. Wanyene di jerone rame ya. Iki kaya tip ngeten iki. Wong tipe ku sik muter, speakere dikon meneng ya ora iso. Lho atine niku sik gembrejek rame mon lisan kon meneng ya ora iso tambah ngelu. Lah terus atine lho dineno dhisik, atine digawe tafakur. Mane lah sing sampun nate khawatir lak dituntun tafakur. Ngatah-ngataken tafakur, ati damel tafakur, damel mikir-mikir nang urusan antara diri kali Allah. Niku mawon wis.
Kin gal titik terus lek terus krasa terus sering ngrasakake teng ngriku, seneng teng ngriku, ngomong niki lek gak penting wegah. Encene ngoten. Dadi kompong lampung ngomong sarana gunane iku. Misale ngoten akhire wegah-wegah dhewe. Ngoten sing nomor 6 warok. Warok niku hati-hati. Jadi hati-hati terhadap sesuatu sing subhat. Nek wong iki sing halal apa sing haram jelas nggih. Jelas, sing haram ditinggal, lek kuat ninggal. Ngoten. Sing halal dijupuk, ya lek pas halal temenan. Nek ndak, ngoten lho. Maka di antara ini adalah istilah subhat. Subhat itu di antara keduanya antara iya dan tidak. Wong warok niku lek perasaane iku wis antara iya mbek gak paling. Wis gak wis dijupuk gak. Itu saking anti-antine tiyang niku ngoten niku. Njaga sak kabehane apa perasaane agar tidak terbawa oleh sesuatu yang diragukan. Oh, iki ya apa ya kira-kira lho. Kira-kira nih iya tagak ngono. Lek iya ngene iki lek enggak ngene iki. Lah ngene iki kan ditimbang malih. Ngene iki maksudnya apik apa elek. Lah ngene iki niku. Maka sing dikatakan nggih, orang yang bener-bener dewasa, wong sing temen-temen dewasa, iku wong sing warok. Wong sing hati-hati segala bentuk perbuatan itu dipikir resikone. Wong aku nglakoni ngene, engko resikone. Niki dirasakaken. Wah, enggak wis. Nah, akhirnya ndak nglakoni. Apabila resiko ini memberatkan kepada dirinya. Wah, aku nglak ngene udan-udan wis gak apa-apa nyoba maro masuk angin. Padahal sakjane karepe ya gak mek kepingin ngoten tok. Lho niki lah gambaran contone ngoten niku. Di resiko-resiko yang belum terjadi pun iki sudah dipikirkan. Engko aku nerjang iki tak lakoni engko dadi ngene ngoten. Nah, hati-hati terhadap itulah sing dikatakan warok. Ngomong pun niki dihati-hati, berbuat napa pun dihati-hati. Segala sesuatu kadang-kadang omongan satu kalimat ini membawa dampak bencana yang luar biasa nggih wonten kok. Omongan tok niku sak kalimat niku. Maka dimutaken kali Rasulullah niku akeh sapa wong terjerumus di neraka karena lisannya. Lisane napa wis digawa rasaken dhewe-dhewe mawon. Lisan iki ya napa? Lesan lho, mek ketoke model ngono tok niku. Modele mek ketok ngoten tok tapi luar biasa bahayanya niku ngoten. Maka njaga karepe lesan antara sumtu kali warok niku wau niki jadi satu. Wong sing seanteng mboten patek ngomongan wong ngono niku biasane warok. Wong warok sing sak temene warok ndek atine wong sing penuh kehati-hatian mesti sumtu. Niku gandengan biasane. Pun sekedhik niki mawon sing saged kula sampaiaken. Mugi-mugi sedaya niku wonten guna manfaate dhateng kula lan panjenengan sedaya. Dados ilmu dhateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya niki dipun kersakaken kali Allah taala dados tiang-tiang ingkang saged mbaklik wangsul dhateng ngarsanipun Allah taala dipun paringi ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah maslahat. So mugi kula lan panjenengan sedaya niki dipungkasi dalam keadaan iman Islam. Selamat wilujeng fitine wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah.